Tolok norong no ang tini emon je kes no tuyui sana thangai tongo. O kogrok no khwnawui norong ni bwkhao belekhino dukho nangjaknai. O kes pura Sri Lanka no karwi dunia gwnangwi. Wanana tei chinta habrinani nangkha je bwrwirok ni logyao bumsuk jora amsuk atyachar khlaijagui tongnai hwnwi. Tamo bwrwirok hinkhe tabuk school o saichung bode thangmanliya. Tabuk hinkhe bwrwirok ni bagwi porina buma bufa porinani bagwi bode bondo eba kheba mwthaknani nangsinai. Tam bwrwirok hinkhe kunu jagao phanda surokhit wngliya. Obo haino kahani wngkha khoroksa bidya bumungwi khoroksa bwrwini. O bwrwi no 8 jon chwla miliwi bono bini kwthwini thongaro khiklai rwkha bono. Hinkhe bidya ni tamo bul tong. Tamoni bagwi bono o chwla amsuk burung buruk bono bwtharnani nangkha. Bidya tam bul khlaimani bagwi bono amsuk pal pal khlaiwi bono bwtharnani nangkha. Tei bwtharwi o chwla rok hinkhe tamo mankha. Tei police rok hinkhe tamoni bagwi tamo kok no sawi o kes no khlainani nailiya tei mwthagwi rwjakha. Hinkhe norok bo saimano muchungkha hinkhe o store hinkhe norok bo saimano muchungkha hinkhe o swngmungni phirokmung norok puilani hoite paithak jora choyasak o video no nai tongdi. O kes ni puila story chengjago 90s ni dashago aro kaisa Sri Lanka ni kaisa war ni simi. Aboni ulo o Sri Lanka ni borok rok belai kheno war jakha phainai salo tamo wngnai chini bagwi omohai hinui kirijak baikha jotono. Phainai salo kwthang de tongno thwiwi de thangno na kwthang tongwi noi phainai salo nijini buma bufa eba kheba bwsa bwtwi no nokna klai no oborok belai kheno wana laijak. Tamoni hinkhe a war o Delhi no khoroksa tei khoroksa thwiwi no tongo. Tei a jagani borok rok a war ni bagwi yengwaisa ayengwaisa khlaiwi nijini sak saichung banchirinani bagwi khapurumrai tonglaio. Kaisa jagao thiti khlaiwi tongmanliya a jorao. A jorao borokni thani borokni nok tongphano nok huk kwrwi chana mai kwrwi omohai khe richum kwrwi khe yengwaisa ayengwaisa khe niji jar no simi banchi drop hinui khalai tonglaio. Norok no sawai rwano je jagao war shuru wnggo aboni ganao no kaisa samudai eba kheba parani chowdhury bo tongo. Tei a chowdhury rok a jagao war choli tongmani bagwi borok bo kaham khe tongwi manya a jagani kotolnani nangkha. Borokni jar no banchirinani bagwi aro tongkha belai kheno risky abogi borok aroni kotolwi kubuni elakao no naitungnani bagwi chenglai khe borokni nok kwtal tangwi. A samudai eba kheba a borok rokni bisingo kaisa borok tongo. A samudai o khoroksa family tongo. A family ni khoroksa bwrwi achaio 25 November 1996 salo kaisa naithothok cherai achaikha bwrwi. Tei o bwrwi cherai no bini buma bufa hamjagwi bidya sivluk hinui bumung rwkha. Bidya cherai ni hoite no bini kwphal o birman kosto manui phaikha. Tamoni hinkhe boni poribar ni borok rokni bagwi kaham khe tongnani phano se jaga nok huk kwrwi. Tei borok kaisa jagao bo tongwi manya nok thangwi. Kaisa no hoite tei kaisa jagao baharwi omohai khe no borok nok sewi tongnani nango. Jephru borok jaga kwtal o kisa somoi ni bagwi phano thanga hinkhe borok swkaknai o a jagao tongwi mano maniya tei twi ni sujok chanani sujok o borok mande mano. Tei o war bai banchinani bagwi o jaga sebda o borok bo borok naio. Jephru borok joto jaga no naiwi akoi o jaga seb hinui saimankha hinkhe borok a jagao tent swngwi a jagao no tonglaio polythene ni nok swngwi. Tei koyekdin pore hinkhe a jagao kaisa jwngjal ni bagwi a jaga no bo khebui kubun jagao thangnani nangkha teisa. Teisa haino hai a jaga no khebui kubun jaga no naitugwi thangmani ulo kubun jagao manui borok a jagao no tongnani bagwi teisa tent tanlaikha polythene ni nok. Norok o kok rok bai andaja no khlai nai mano je amsuk kom umor o bidya bumsukse kosto jwngjal soiwi phaikha na. Jesuk jora bidya torurok wngwi tongo amsuk jora no tei bo poribar ni chinta bo wngwrwk wngwi phaio. Afuru ni somoi stiti tei bo hamya wngthaga je borokni samudai borok rok tongmani o borok rok no ket khlai najakha. Tei 1 bosor o mui o samudai ni borok rok war ni bagwi ket wngwi tonijakha. Tei 1 bosor ni por o hinkhe borok no phiyogwi rwkha.
Aboni ulo kheno video ni bwthar tei boni samudai ni borok rokno twiwi kaisa gao eba khiba parao sokpaikha tei borok uansukha ah jagao no tabuk hinkhe borok bosbas eba khiba nok tangwi ah jagao no permanent tonglaisinai hinui. Video ni bwthar tabuk hinkhe kha khawui nahaka je chwng tabuk hinkhe kutung no nangglak oh jagao no kaham khe tongwi mansinai hinui. Tei abono karwi bo bini bihik bwsarok no bo parbaris eba khiba bini bwsarok no bo kaham khe porarok phwrwng mansiwani hinui uansukha. Abagui video no ah jagani ganani no kaisa school o bharti khlai rwkha kaham khe pora suna poriwi kaham wngthon hinui. Video cherai furu ni siming no pora sunao belai kheno kaham tei boirok ba kagia boirok mang porarok mang poriwi tongo salfrum no. Time tei school o porin thangnani pornani tei results rok bo kaham tubunani exam rogo bo top rok tubuo omo haikhe. Tei omono video ni live ni jotono slai important samung wngwi thangkha. Tei obono tui no bini bukma bukha bo saimani thangkha video porao belai kheno kaham tei bini live bo kaham kwrwngkhai no poriwi thangkha hinkhe ulo chakri rok phano khlai mannai hinui. Abono karwi school ni teachers rok bo omoni no mani ma tongo je video belai kheno porao kaham bwskango thangkhe bini live bo kaham kwrwngkhai no tongwi mannai hinui. Jesuk jora video torok wngwi thango bini motoi bo dol kwbang eba khiba dol bo sinimani bangrorok wngwi thango. Omo haikhe no din laikha din phaikha 2015 ni sal. Video omo haikhe no bini daily routine setup khlaikha tei phungo bwchawi bini mani logiwo samung bo khlaio bini mano help khlaiwi. Nok ni buma bai joto kam khai faibani ulo kheno bo school ni bagwi rawana wngwi thango. Time to time. Phiaba video afuru saijung school o thangya bodnok ni ongkhorwi cycle kaisa twiwi video puila swkang bini dol ni nogo thango bini dol no naisingwi akoi se bini dol bai khoroknoi khe school o thango. Tei waisa hinkhe bini dol thangmaya furu hinkhe bo saijung rok no thangnani nangwi thango. Phiaba bo school o saijung thanani hinkhe tamohai wngjago abogui jefuru saijung aboro kheno bini buphoyong eba bwthar no twlangwi thango bini logiwo. Omo haikhe no salsa din phaikha 13 May 2015 ni sal. Ah salo hinkhe video ni exam tongo tei exam ni bagwi bo joto taiyari bo khlaiwi tongo kaham khe exam roinani bagwi. Video ni sago belai kheno confidence tongo je agini haikhe no bo exam o kaham khe exam riwi result o kaham khe mark tumunai hini omo hai confidence tongo. Video ni emang kha kaham khe poriwi doriwi bini live bo khoroksa teachers wngnani tei student rok no bo kaham khe sikkha rinani obo bini emang. Abogui no bo hor no hor hinyawi sal no sal hinyawi hopung sapung poriwi mang tongo bini emang no mukthang khlainani bagwi. Obo haikhe no exam ni din 13 May ni salo video fungai siri no bwchawi nok ni kam khai maimani ulo exam rinani bagwi rawana wngwi thango nok ni simi. Hinkhe norok no puilao no sama tongo je video jefuru school o thango afuru bini dol bai thango hinui. Tei ah din ni salo bo haikhe no bini dol bai thanani bagwi puila bini dol ni nogo thango. Phiaba bini dol afuru khe belai no kulung wngma bai bini darabai thanani hinui uansukha. Abogui ah dino bo video saijung no bini cycle bai thangwi paikha bo bini darabai phaisinai hinui. Omo haikhe no video 7 ba 25 minute omo hai jorao ongkhorwi thango bini dol ni nog ni hoite tei omo haikhe no video phungni hoite sarik wngwi thango phiaba sokpailia nogo. Normal dao hinkhe 3ta rogo hinkhe no nogo sokpai phiaba ah dino hinkhe bo sokpailia. Video belai kheno logwi thaka abogui next part ma swnamsinai hinkhe next part ni bagwi norok comment khlai sadi sabo nainani muchung. Next part o video ni joto story tubunai video biyang kwma kha tei bono sabo twlagwi thangkha ah dino.